Nahadi chini phantok thaisukha. Chwng phantok khaimani, nahadi. Bwswk khe thaikha. Dwr kwlwi thaikha nahadi. Iko. Ekdom phantok bwthai mokha chini wngkha chini bari bed bisingni. O khetoni khe twi lombaiwi. Abo khe chwng bari surugwi khikha, khetoni khe twi lombaikha. Nahadi. Sida bwswk bwthai kolok kolok khe thaikha nahadi iko. Bwthai lolok baimani iko. Bubar bo barwi tongo. Mokhai ha kuchukni ba nosto wngya tai iko nahadi. Bwthai ha nangwi tongbaio iko. Nahadi iko thaibaimani bwswk thas khe thaikha. Nahadi. Thaisukha. Nahadi. Bwswk thaikha nahagradi chini phantok iko. Nahadi. Thaimani. Thaisukha. Chwng bithi si riya, kono sar riya, bithi riya. Ahai kaikha aswk si. Nahadi. Bo hai bithi rikhe sar rikhe tepsi thaikha mung ma phalka je kheno nahadi iko. Bwthai bangmani bwswk thas khe bangkha. Nahadi. Iko nahadi. Iko. Narwkha naitong aswk nang sitwng. Market thaikhe ma ma phalka rang rok mankha, hambai.